Bonsoir à tous les auditeurs et auditrices de moradio.com en ce lundi 26 mai. Et ravi de vous retrouver dans l'émission Fusion culturelle. Comme vous savez, c'est la fête des mères, donc je souhaite une bonne fête des mères à toutes les mamans et nous aurons l'honneur d'inviter trois merveilleuses mamans sur notre plateau, notamment de Salette Siaw, pardon, et Sandra Kobigadou, et aussi Natacha Alibakas, connue comme Zaza. Voilà. On va accueillir Salette Siaw juste après une chanson des mamans. Mama ki ena dan lemond antie. Enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Tou move simin, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met twa la. Mo mama, mo remersi twa, tou seki to finn fer pa kapav rande. Twa ki ti la, to finn grandi mwa, me zame to napa finn les mwa tonbe. To finn ansegn mwa tou bon direksion pou mo napa vinn enn move vagabon. To ti touzour la, me pou to gid mwa. Me la mo demann mwa konbien tan, konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Ena enn gran regre, li res grave dan mo leker depi sa zour ki to finn kit later. Mama, mwa ankor touzour pe pans twa, me mwa zame mo napa pou bliye twa. Tou seki to'nn fer dan mo lavi, mem dan mo douler to ti touzour la. Dir mwa kisannla ki pou ranplas twa, mo poz mwa lakestion, mo pe demann mwa, me pou ki fer to finn kit later? Enn gran regre inn res grave dan mo leker. Mama, mo sinser, ar leker ouver, mo fer lapriyer, ekler to simin. Konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Me enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Tou move simin, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met twa la. Mo mama, mo remersi twa, tou seki to finn fer pa kapav rande. Twa ki ti la, to finn grandi mwa, me zame to napa finn les mwa tonbe. To finn ansegn mwa tou bon direksion pou mo napa vinn enn move vagabon. To ti touzour la, me pou to gid mwa. Me la mo demann mwa konbien tan, konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Bonsoir Salette, et merci d'avoir accepté l'invitation sur les plateaux. Je vous souhaite une bonne fête de maman et merci encore une fois d'être là parmi nous. Bonsoir, Manoda. Bonsoir. Je suis contente, moi aussi, d'être avec vous. Enchantée. Salette, avant de commencer, peut-être vous allez nous présenter. C'est Salette Oui, bien sûr. Bien sûr, je suis Salette Siaw, Salette Benjamin Siaw, née Salmankin. Alors, disons que je suis née à Port-Louis, d'une fratrie de, on est 12, c'est-à-dire 11 frères et sœurs, hein. Et je suis aussi mère, hein, à cet âge, bien sûr, je suis mère de trois enfants, Jonathan, Jade et Jeanne. Mais je suis aussi une mère symbolique pour tous mes élèves du collège Madadoul Islam, de Kids College et aussi de mon école où j'ai enseigné en Angleterre. Donc, je suis maman symbolique de tous mes élèves. Je suis aussi maman symbolique des artistes et des écrivains que j'accueille aussi aujourd'hui, bien sûr. Et donc, je suis aussi mère symbolique de tous les cœurs que j'ai rencontrés au fil de ma vie. Ça veut dire, genre, là, j'englobe tous mes amis du monde entier, parce que j'ai des amis un peu partout dans le monde. Bon, d'abord, je suis enseignante de profession, enfin, j'étais rectrice, écrivaine, compositeuse, chanteuse, actrice. Voilà. Et donc, ce que je transmets surtout, c'est plutôt, mon rôle, c'est de transmettre la culture, les valeurs et aussi l'amour. Voilà, je vis comme ça. Voilà. Très bien, parfait. Salette, comme vous savez, la journée de la fête des mères, c'est un jour de reconnaissance, d'amour et d'honneur. Peut-être vous allez nous raconter comment vous vivez ce jour-là, à cette occasion. Normalement, ce sont les enfants toujours qui pensent d'avance à me demander, « Maman, c'est la fête des mères, est-ce qu'il y a quelque chose que tu aurais aimé avoir ? » Et moi, tout le temps, « Non, je veux rien. Vous me dites tout simplement, Bonne fête, maman, mon cœur est déjà rempli de joie. » Vous savez, la fête des mères, ce n'est pas uniquement attendre ce jour-là pour donner un bouquet à la maman. Tout à fait. Je crois que la mère, la maman doit être célébrée tout le temps, Tous les jours. à chaque moment de votre vie. Voilà, c'est un peu, donc je pense que c'est ça, c'est ça. Pour moi, la fête des mères, c'est tous les jours, tous les moments qu'on a, hein, tous les moments de rencontre, d'amour, Oui, mais il y a un seul jour, oui, de repas, de petits plats qu'on mange ensemble. C'est ça la fête de la mère pour moi. Tout à fait. Vous pouvez nous parler un petit peu de votre enfance, Salette ? Mon enfance a été très riche. Très riche, pas en termes d'argent. Attention, riche en expérience. Parce que depuis que j'étais petite, j'étais curieuse. J'étais rêveuse et curieuse. Donc, quand on rêve et qu'on est curieux, bien sûr, on bouge. On veut aller de l'avant. Donc, autant que je me souvienne, j'étais déjà dans les rues, en train de jouer, comme on dit en créole, kanette. Je grimpais aux arbres, je suis allée toit de maison, j'allais dans les canaux pêcher des poissons, mais c'était pas des poissons, c'était des têtards que je gardais, je mettais dans un bocal parce que je pensais que c'était des poissons. Alors, comme tout enfant, l'imagination est fertile, on est prête à faire toutes sortes de, je sais pas, d'espiègleries, comme on me connaît, je suis très espiègle, je le suis encore, parce que pour moi, un enfant doit être curieux, un enfant doit rêver, un enfant doit avoir de l'imagination, un enfant doit être libre. Alors donc, j'ai eu la chance d'avoir tout ça dans ma vie. Et donc, je suis très reconnaissante envers ma maman qui m'a accordé toute sa confiance, qui m'a donné toute la liberté possible de pouvoir jouer dehors jusqu'au coucher du soleil, dans les rues, en train de, vous vous rendez compte, à la rue Madame, c'était une grande rue, on jouait au football dans cette rue-là. Alors, quand les voitures, une ou deux voitures qui passaient, à ce moment-là, tout le monde, on savait qu'il fallait arrêter de jouer. Ou alors, on jouait à cache-cache, on jouait, on grimpait aux arbres. Franchement, c'était une vie absolument merveilleuse, paradisiaque même, je dirais. On allait cueillir, on allait voler des maçons, des goyaves, des jambalak, tout ce qu'il y avait chez les voisins qu'on n'avait pas. Moi, j'étais prête à aller dans leur cour, aller voler. Et puis, bien sûr, il y a les chiens qui courent après nous après, pas besoin de vous dire, ça, c'était formidable. Ce sont des beaux souvenirs d'enfance. Ah oui, ah oui, ah oui. Ouais. Mon rôle de maman au quotidien. Ça aussi, j'ai de bons souvenirs. Pour moi, être maman, c'est redevenir l'enfant. Je ne sais pas ce que c'est pour les autres mamans. Moi, dès que j'ai mis mes enfants, enfin les trois au monde, je les ai accompagnés depuis qu'ils étaient petits, c'est-à-dire que je jouais avec eux pratiquement tout le temps. Pendant le week-end, après, bien sûr qu'il y a les devoirs, et cetera. Là aussi, je suis là, j'accompagne pour les devoirs. Tous les soirs, quand on allait dormir, on allait toujours dormir avec un livre. Donc, mes enfants connaissent Perrault, tous les contes de Perrault, ils connaissent Charles Dickens, ils connaissent La Fontaine, on récitait des poèmes, des fables de La Fontaine, ce qui fait que pour moi, une maman doit s'investir et doit accompagner l'enfant dès le début. Vous voyez ? Alors donc, quand je dis être avec les enfants tous les jours, c'est-à-dire jouer avec eux. Mo zwe zouzoumena ar zot. Mo pou fer tou bann zafer ki, normalman, parfwa zot pou dir, "Be, to mem to ena zanfan," mais pour que les enfants aient confiance en moi, voyez ? Donc, il faut qu'ils sentent que je suis avec eux dans leur jeu comme dans leurs devoirs, partout, hein. Je les accompagne partout. Et pendant les vacances, heureusement que j'étais professeur, pendant les vacances, mo conduire, mo amenn zot partou, faire le tour de l'île, hein. Partou, partou, mo amenn zot. Des fois, on restait à la plage, telman zot fer, mo fatige ar zot, telman nou zwe, zwe, ariv lapremidi, letan bizin retourn lakaz, mo pena lafors pou kondir loto. Ki mo fer? Mo dir zanfan, zot lekor lamem. Nou tou dormi lamem, mwa, mo dormi, mo les zot zwe dan disab ziska kouser di soley, fer nwar. Lerla mo pran loto, mo retourn lakaz. Parce que pour moi, c'était ça. C'était ça. Ouais. Donc, ce sont des sacrifices ki ou'nn fer pour les enfants. Mais est-ce qu'il y a d'autres sacrifices aussi ki ou'nn fer pou bann zanfan? Ouais. Ou kone, quand on est positif, kan ou pozitif, zame ou pa pou panse ki ena enn sakrifis. Me kan ou pe poz mwa sa kestion la, mo pe seye mem panse ki sakrifis mo'nn fer. Petet, ou kone, enn sakrifis ki mo rapel, ou kone, mo kontan abiye. Depi zenn, mo kontan abiye. Mo kone mo kontan abiye. C'est la positivité. Me pandan boukou lane, non, mo pa ti kapav aste linz ditou. Mo ti al travay avek mem linz pandan, se pa konbien mwa, konbien lane, me sa pa ti zenn mwa, parski mo ti ena touzour enn ti linz pou mete, mo ti konn aranz mwa, met enn ti kolie, me mo dirouz, mo pa kit ditou, hein. Voilà, vous étiez bien dans votre peau. Hein? Vous étiez bien dans votre peau, c'était ça l'essentiel. Ah oui. E mo, zisteman, mo ena enn ti zafer pou dir lor kote dirouz, hein, parski mo kontan met dirouz. Ouais, e a lekol, kan mo bann profeser ti vinn lekol, zot pa ti pe met dirouz. Lerla, mwa, mo oblize, pa dir oblize, me mo finn konsey zot, met dirouz, pou zot koumsa santi zot bien dan zot lapo, fer zot met enn ti dirouz, koumsa bann zelev ki pe get zot kom model, zanfan la kontan pou get zot, pou ekout zot explikasion, get zot labous, get zot bien makiye, vinn lekol, zot mem zot pou santi zot bien. E apre, mo ti osi kontan dir bann vie dimoun, parski nou vie aster, dakor, bann senior citizen. Alor, mo tifi dir mwa, "Mami, to kone, ariv enn serten laz, e bann vie dimoun pa mete dirouz fonse sa, zot bizin met pal." Mo dir, "Me kifer? Ki mo aret viv, mwa? Non, mo kontan met mo dirouz fonse. Parski kan mo met mo dirouz, mo santi mwa, koumadir, mo vivan." Alor, enn konsey pou donn bann vie dimoun, met zot dirouz. Zot kontan rouz, mete, zot kontan fousia, mete. Pa bizin get dimoun pou dir, "Ah, to'nn vie, to pa gagn drwa met linz kourt, to pa gagn drwa met sa, pa gagn." Non, si zot bien dan zot lapo, se sa ki konte. Exactement. Pour moi, c'est ça. C'est ça la vie. La vie, c'est fait de couleurs, non? C'est fait de couleurs, de joie. Kifer ena tou kouler, kouler, kouler fler, ena roz rouz, roz ver, roz zonn, tou kouler. Me kifer nou, nou pa kapav met linz rouz kan nou gagn enn laz, nou pa kapav met linz ver, nou pa kapav met linz zonn, me ki non. Dayer, nou drapo morisien, rouz, ble, zonn, ver. Me met sa kat kouler la. Nwar la, pa tro mete, hein, mo pa tro konsey met nwar, mwa. Nwar la, nou gard sa pou bann enn kout kan nou anvi, koumadir, fer elegan, nou met nwar, me pa met, anfin, mwa, mo panse nwar, nou pa kapav met sa toulezour. Mo panse nou kapav met li defwa, kan ena enn parti, enn elegans, zot anvi klas, zot kapav met zot nwar, oubien kan nou al dan bann plas serye, nou kapav met nwar. Ayo, mo soz pe glise la, mo stand la. Eski ou ena enn anekdot la pli drol sur le fait d'être maman à nous raconter, Salette? Boukou, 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 boukou. Ou kone kouma mo dir ou, mwa konpar zanfan toultan. Be, ena fwa mo fatige. Toultan mo amenn zot promne. Enn zour, mo ti kwi briani. Mo'nn kwi briani, mo dir koumsa, be, pou enn sel fwa mo'nn kwi briani dan mo lavi, hein. Inn pran reset, tou. Briani ti enn sikse. Lerla bann zanfan dir, "Mami, nou pou al lamer." Be, mo pa oze refiz zot, selman mo fatige. Mo dir, "E, be, nou al dan zardin." Bann zanfan ti krwar mo pou amenn zot zardin Pamplemousses, se pa zardin Botanik. Ki mo'nn fer? Be, mo ena enn zardin kot mwa. Be, mo amenn zot dan zardin kot mwa, mo'nn tir nat depi kot mwa, mo'nn instale dan mo zardin, mo'nn sarye mo ti panie, mo'nn amenn lasiet, mo'nn amenn bol, tou pou nou manze. Nou'nn asize, nou'nn manze. Mo dir, "Eh, pa korek la, nou pa dan enn zardin la." Bon, ti korek li. Me ki'nn arive lerla? Ti finn gagn pike ar fourmi. Sa mem anekdot la, sa leve dir, "Mami, to zardin pa korek." Alor, galope al dan lakwizinn, ale al rod bann zafer pou sa, met lalkol, mama, mo zet lalkol kan gagn pike, met lalkol. Wi, sa dezinfekte toutswit. Wi, sa enn ti aporte. Vwala sa anekdot. Deziem anekdot, pena enn, mo ena plizier, me mo rakont de. Deziem la, ou kone, me kan mo amenn zot lekol, parfwa, defwa, mo dir koumsa, ti fek ena Kentucky, right? Be zanfan kontan Kentucky. Mo aste Kentucky, mo donn zot manze, aster. Be souvan, parfwa zanfan kit lezo dan loto. Be defwa, mwa, mo pa kone. Sipa mo'nn tire, pa'nn tire dan loto, mo pa kone. Mo panse, me ki'nn arive? Inn gagn kankrela, inn rant dan loto. Be mo pa kone, mo pe kondir loto, letan mo kondir, enn kankrela sot mo lebra, mont lor mo, tom lor mo lebra. Mo kriye, mo kriye, mo vir loto, kan mo loto, nou tom dan enn kanivo. Akir pit mem sa. Lerla mo dir, "Hein," mo kriy ar zot la. "Wi, zot manz Kentucky, zot pa kone bizin tir zot Kentucky deor, sa ki gagn kankrela, ki mami, get loto ki'nn arive. 10 000 roupi depans, hein," mo fer ou kone. Ki'nn arive? Li dir mwa, "Mami, be kisannla aste Kentucky donn nou manze, pa to mem?" Wi, mwa aste Kentucky, apre, vwala. Sa bann ti zafer, me boukou, boukou. Boukou danekdot, e seki mo ti kapav, se pa ki mo obliz zot aste mo liv, me mo liv ki mo'nn pibliye, Mémoires espiègles, zot gagn mo lavi avek tou sa bann anekdot de mon enfance, an klas, a lekol Lorette, kouma mo'nn fer maser dominer, pa, anfin, kapav dir dominer, non, mizer, fer maser mizer, kouma nou dir, fer profeser gagn kriz, me mo ti enn parmi sa bann zelev la ki'nn toultan fer mo bann profeser bien gagn kriz ar mwa, toultan kan gagn kriye, mo mem gagn kriye dan klas, mo mem ti pli bavard, mo mem, me selman mo ti prefect kanmem, hein. Espre zot met mwa prefect pou mo kapav met disiplinn dan klas. E contre toute attente, mo'nn vinn enn extra bon zelev, extra bon profeser, anfin, pa extra bon profeser, dapre seki mo bann zelev dir, e osi bon rektris osi, parski mo bann profeser osi inn bien apresie lafason ki mo'nn apros pou amenn bann zanfan la sur un bon chemin pou zot edikasion. Vous voyez? Donk, c'est un peu ça. Ouais. Voilà. Donk, Mémoires espiègles, e zisteman, li out of stock, me la, mo pe repibliye, prosennman, zot kapav gagn liv la. Ok? Zot lir, lerla zot pou gagn riye, parski li fer riye depi komansman ziska lafin. Biensir, ena bann zoli portre, ena bann personaz ase pitoresk dan sa liv la, ena portre, ena osi boukou de psikolozi, filozofi de lavi osi, nostalzi, enfin, tout ce que vous voulez, des souvenirs tendres, je dois dire, hein, dans le livre. Voilà. Tout à fait. Ouais. Ça va être peut-être une question un petit peu particulière. Comment, particulière, pardon. Comment vos relations étaient avec vos parents? Ah, tre, tre, mwa, mo pou dir ou fran. Mo papa, li sinwa, li sorti Lasinn. Me li kontan koz sinwa, toultan li dir nou, nou sinwa, nou, nou bizin aprann koz sinwa. Me nou pa ti tro kone, parski pa ti ena profeser a lepok, tre pe. Me lerla, mo ti kontan get fim sinwa an mandarin la. Lerla mo papa, sak fwa ki ena fim, li swazir pou amenn mo mem. Parski li trouv bann lezot zanfan pa tro keen. Lerla mwa, kanmem, bizin marse depi lari Desforges, sinema Rex lontan, Marse pou al Larenn Eskill, enn bon bout sa, pou enn ti bout bonnfam 8 an. Lipie la feb, non? Be, pena kas pou pran taxi. La mo papa dir, be, mo bann ser, frer tann pou marse. Zot pa le vini. Mo tousel ti akonpagn mo papa. Ale, vini, al get fim sinwa, apre marse retourne. Mo ti ena sa kouraz la, telman mo ti kontan. Donk, mo papa, mo relasion ek mo papa, ti extra bon toultan. Apre, kan ena bann fet, tousala, bann fet nasionalis, la, Chan Stadium, li dir mwa, eski mo pou danse? Mo dir, wi! Lerla mo ti al danse pou bann fet, depi sa laz la, mo koumans al danse. Toultan mo papa ti dir mwa, li ti kontan ki mo pou al danse dan bann fet. Mo ti pe mont lor lasenn depi zenn. Donk, mo papa, relasion tre bon. Kanta ma mama, ma mama, li, mwa, seki mo rapel, mo mama ti kontan koud mo linz. Sak fwa mo ena enn parti, li koud enn rob nef pou mwa. Sa, se, mo ti bien apresie. Sak fwa mo ena enn ti danse, bann kamarad, nou ena bann parti, mo mama, li koud ziska kanmem minwi, 1 er, 2 er dimatin, pou li donn mwa mo rob. Sa, mo ti extra apresie. Apre, mo mama, li montre mwa brode, koud. Mo dir li, mo pa kontan koud, mo pa kontan brode. Li dir mwa, enn zour, kan to marye, kisannla pou koud bouton dan linz to mari? Mo ti panse ki mo pena pou fer sa. Efektivman, mo bizin fer li, hein. E lerla mo remersie mo mama, mo dir, ayo, erezman, mo konn met bouton, mo konn koud, mo konn rakomode. Sa, se bien. Donk, mama, relasion ek mama. E ma mama ti dir mwa koumsa, mo tifi, li donn mwa benediksion, li dir, zame enn zour to pou mor san, non, pa mor, zame enn zour to pou res san manze avek san larzan. De zafer mo mama inn dir mwa. Li dir mwa, sa mo benediksion ki mo donn twa, mo tifi, parski to telman met lazwa dan kot mwa, dan mo leker. E mem lavey de sa mor, enn zour avan li mor, mo ti al lopital, mo ti res ar li pandan sipa konbien lertan. Mo sante, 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 lerla mo trouv li sourir. Li pa ti pe kapav koze mem, parski se bann dernie zour sa. Lerla li fer mwa bann sourir. Sa, ankor, mo ankor gard sa dan mo leker, koumadir. Donk, relasion ek mama tre bon. E relasion avek le boparan osi, sirtou avek labelmer. Si ou lir mo liv dan Mémoires espiègles, mo rakont net, net enn sapit avek ma belmer. Kouma li ti ador mwa, parski mo ti les li fer seki li anvi, li vinn kot mwa, li ouver mo frizider, li manz seki li anvi, li mont dan mo lili, li dormi. Mo pa kas latet, mo bien kontan, parski mo dir sa mama, mama mo bonom sa, mo bizin gat li, okontrer plis ki mo mama mem, denn fason, parski se gras a li ki mo'nn gagn sa bonom la. Donk, sa enn konsey mo pou donn tou bann dimoun, kontan zot belmer. Parski zot belmer, li kontan zot, li kontan so garson, li kontan ki li trouv so belfi pe kontan so garson. Li pou ere, me souvan defwa bann belfi, belmer pa dakor, e sa, mo pa pe konpran sa ditou ziska ler. Mo seye trouve kifer zot pa kontan zot belmer, kifer ena sa zalouzi la, mo trouv sa bet, mem belmer, belfi, parski nou leker la, li antie sa. Zot dir nou leker ena parsel. Wi, nou ena parsel denn fason, me after all, li antie osi. Le cœur est entier. Nou kapav ena bann ti pti zafer, nou kontan enn tipe plis, me li antie. Donk, kan nou kontan enn dimoun, nou kontan li antie, nou pa kapav donn enn bout selman. Voye? Mo pa kapav kontan enn bout mo belmer, enn bout mo mama, enn bout mo mari, enn bout mo zanfan. Kan mo pou kontan, mo pou kontan tou mo leker. Samem ki mo ti pou dir, kan zot kontan, kan zot zenn, bann zenes ki pe ekout mwa la, kan zot amoure fou la, hein, samem lafam de vot vi la, zot, tou zot leker, koumadir, samem zot tou pou zot, zot konn tou, donn tou zot leker, non? Me kifer apre, kan zot finn marye, sa leker la koumans, koumadir, zot pa, koumadir, kontan sa fam la otan ki zot ti kontan. Sa ki zot bizin, koumadir, seye pans lor la. Koumadir, lamour la bizin antie. Fode pa li, koumadir, wi, fode pa zot donn li sans, koumadir, les li ale, koumadir. Exactement. Apre, enn lot konsey, mo donn konsey pou mama, Salette. Wi, wi. Pou lamour osi, mo mama inn donn mwa enn lot konsey. Zot kone kan mo pe koze la, se mama ki pe koz ar mwa, atraver mwa. Li dir mwa, mo tifi, kan to gagn lager ar to bonom, zame to kit so lili, to al dormi enn lot lili, ouswa lor sofa. Pa fer sa, se enn pli gros betiz de ta vi. Mo dir ou, parfwa mo gagn gro lager, gro diskision. Mo pa anvi koze mem ek bonom la, parski li enerv mwa. Letan mo pans parol mo mama, mo remont dan mo li trankil. Kapav latet la pa pou lor lorye kouma avan, li pou enn tigit enn kote, me mo pou res la, zis pou fer, pou bonom la kone ki mo pa kont li. Konpran? Kapav pa pou maye kouma avan, me gagn enn lager, pa pou grav, ok? Enn tipe, nou ena sa ti lorgey la. Alor, latet la pou lor lorye. Apre, lerla, kapav mo bouz-bouz latet la enn tigit, me li trouve ki mo la, to konpran. E sa mem enn lot konsey mo pou donn bann zenn marye ki, kan zot ankoler ek zot bonom, pa kit li, oubien bonom la pa kit madam la, parski lerla mem zot pe met bann kre ant zot, lerla mem sakenn pou al so kote, lerla mem menaz la koumans vinn inpe lot kalite. Anfin, mo panse nou kone tousala, aster, kan nou get otour de nou, lakantite divors ki ena zordi, ena zot marye zordi, dan 6 mwa, dan 3 mwa, zot pe divorse kouma enn rien ditou, oubien zot inn marye, kouma zot trouv enn lot misie oubien enn lot madam, leker la inn fini al lot kote. Me tousala, bann valer ki nou bizin garde, fode pa nou les nou, kouma dir, gide par bann move zinstin. Hein? Se le valer pli inportan. Hein? Voilà. En tout cas, très beau message, Salette, et merci de venir quand même le dire à tout le monde entier qui l'entend. Petet, ouais. E petet mo kapav revinn lor mama e anfan osi, parski mo'nn koz mama ek belmer, belfi. Mais maman et enfant, il y a beaucoup de parents, de mamans qui parlent pas aux enfants et les enfants qui parlent pas aux mamans. Sa, mo trouv sa, anfin, mo pa kapav zize, me mo pa zize, me selman mwa, la remark ke mo fer, lobservasion, se ki lamour la, li la, me se ya lego ki for, sa lorgey la ki anpes zot revinn ver zot kamarad. E kan nou fransi enn pa, nou revinn ar sa dimoun la, ar mama la, li telman bon, nou ena boukou a gagne, boukou de kado a gagne, ki, kouma dir, kan nou res separe. Hein, ena boukou d'amertume, de frustration, lerla mem pou ena tou kalite, sa, move zide, ena pa, boukou de soz ki arive. Non? Tout à fait. Voilà, sa. Ouais. En tout cas, merci encore une fois. Franchement, je suis touchée et ça fait plaisir. Au moins, vous êtes là, vous, sur ce plateau pour donner un bon conseil aux enfants et à toutes les mamans, quoi, aussi. Voilà. Salette, avez-vous un rêve d'enfance que vous aimeriez bien réaliser? Wi, mo ena. Non, kom tou le zenn, nou tou ena rev. Pena enn dimoun lor sa later la, inn vinn lor later, dir mwa, non, mwa, mo pena rev. Non, li inposib. Tou dimoun ena enn rev. Mo, vreman, mo rev bien komik mem, me selman mo enn rev, li koumsa, li dan mwa. Mo ti anvi touzour, mo ti dir, dan enn lot interview, mo ti dir, mo ti anvi vinn enn aktris. Enn aktris, avan aktris. Lerla, se poukwa, kouma dir, depi mo ti pti, tou mo zafer, mo fer, kouma dir, rol. Tou kiksoz rol. Mem kan mo ti mo bann zanfan, toulezour ti enn teat. Ou kone? Mo retourn ver mo lanfans, hein, parski la, mo pa koz mama, mo deza koz sa. Me antan kanfan, mo get mwa dan laglas, mo dir, "Oyo, Tayi, to tro meg, to kouma enn baton golet," zot kriy mwa baton golet. "To meg," mo mama dir mwa, "Al fer lexersis dan kinke." Ziska ler mo pa konpran ki ve dir sa. Ki ete sa expresion la? Mo mama ti pe dir mwa, "Al fer lexersis," pa ki zistwar. Mo ti meg, mo pa ti zoli, mo nene plat, gro nene, seve drwat, kouma dir, baton bred, bann la ti kriye mwa. E donk, mo pa ti trouv mwa zoli, mo dir, "Fini, zame mo pou kapav vinn enn aktris." Me mo pa'nn panse ki aktris, pa neseserman internasional, pa neseserman nasional osi. Aktris, be dan ma mezon mem, mo ti pe fer aktris toultan. Toultan mo ti pe fer enn rol. Apre, kan mo zwe avek mo bann frer, ser, mo bizin fer aktris, mo mem ti mama, oubien mo fer enn ti rol, nou mont lor lili, nou fer, kouma dir, lili, si sa mem, kouma dir, senn de teat, mo mama ti ena rido, la, donk nou res rido, mo mem aktris, mo mem prezantatris. Mo ti pe kapav zwe tousel dan sa fason la. E mo ti fer mis ti lekol, toultan mo met ban, mo fer tou bann, si mo pena zelev, mo met poupet, kone, mo met poupet fer zelev, kouma dir, mo ti ena sa tandans, kouma dir, komedienn, aktris, vwala. E amezir ki mo'nn gran, vremem, mo'nn resi fer aktris, parski mo'nn pran par depi zenn lekol, kan mo ti ena 12 an, mo ti dan gid, lerla bann la dir fer sketch. Ayo, mo ti kontan pran par. Pou mwa, se, toultan mo ti pran par dan bann sketch, fer rol papa, rol tou, ki dir mwa degize mo ti la, me mwa fer rol vie madam, rol zenes, tou, tou rol mo ti pran. Apre, lerla fini gid, e lerla lekol ti ena bann drama festival, ki ziska ler mo ankor pe pran par, me ti an angle alepok, me ti lekol QEC avek Jill Tekam, nou ti pe fer bann rol, pran par, ti pe gagn pri, tousala, pou Chinese Students Association, ti pe gagn pri regilierman, donk mo ti resi fer teat. Epi apre osi, mo'nn fer teat. Epi kan la, mo'nn fond enn asosiasion Culture on the Move, Culture and the Move, la, mo fer teat osi boukou ladan. Mo ekrir bann pies teat an sinwa. E toulezan, nou pran par dan drama organize par le Ministère des Arts et de la Culture, Culture on the Move. Tou le lane nou pran par, nou gagn extra boukou pri. Mo kontan ekrir, donk mo ekrir nek enn ta komedi mo'nn ekrir. Ziska prezan, mo'nn ekrir nef komedi an sinwa. E pourtan, mo pa ti konn sinwa, mo'nn aprann li bien tar, apre mo retret, mo'nn aprann sinwa, mo'nn al konpoz exame Form 5, tou, mo mem ti pli vie kandida ki ti kapav ena, me mo'nn pase, mo'nn gagn exelan rezilta. Donk, mo bien kontan par mo achievement. Sa osi enn lot konsey mo donn bann dimoun. Kanmem, laz, pena laz pou koumans. Pa dir mo'nn tro vie pou aprann tel lang, mo'nn tro vie pou al lekol. Donk, touzour, tan ki nou ena lam, nou ena lespri, nou ena leker, samem ase pou motiv nou pou fer kiksoz ki nou anvi. Pa get laz, pa dir, "Ah, mo'nn tro vie, mo pa kapav fer sa." Donk, mo'nn kontigne fer, kouma dir, bann zafer komedi, e mo kontign pran par, mo kontign ekrir dan bann teat. E mo mem amenn mo lekip an Sinn, a Mesienn, mo'nn amenn mo lekip Culture on the Move, ale, al fer enn spektak laba. E mo bann akter, aktris dir mwa, "Salette, be nou pena program. Kouma nou pou fer?" Mo dir, "Pa traka, mo met program la debout." Mo dir, "Ouha, pa plis ki enn zour, mo fini met program debout." Dabor, mo mem, mo konpoziter, mwa, mo'nn konpoz enn sante an sinwa. Mo'nn avoy mo sante. Mo frer Joseph inn ekrir poem an franse, tradir an sinwa. Mo fer mo kamarad Madeleine Koon Kam King resit sa poem la. Aster la, mo dir kamarad, "Be nou fer enn sega an mandarin." Bann la dir, "Kete, to fol, sega an mandarin?" Mo dir, "Be kifer pa?" Lerla ti ena Mario Ning Kwek Leong ti zwenn nou. La mo dir, "Mario, be tap sa sega la to mem." Lerla nou tou donn koudme, nou ekrir sega. Lerla zot kone Mario, nou ti amenn li an Sinn, li sant sa sega la. Li ti al get mo krwar Claudio, anfin, nou tou donn koudme, li gagn sega la. Apre ki nou ti ena ankor kom nimero? Ti ena ankor, nou ti resit bann poem sinwa an Hakka. Donk, nou gagn program pou Lasinn. Ouais, donc, epi nou ena La Réunion. La Réunion osi. Salette, jusqu'à même, vous avez eu un déclic pour chanter le Bollywood. Kouma? Ou gagn mem enn deklik pou sant bann sanson Bollywood. Ah wi, sa, ou kone, depi zanfan, mo kontan sant indien, mo mama dir mwa sa, wi, mo sant indien depi tipti. Dayer, mo ti dir Mere Mere Bachpan, mo premie sante, ki ve dir Au revoir mon enfant, se mintnan ki mo resi sante sir TikTok. E donk, pou mwa, mo pou dir zot, hein, nou Morisien, nou tou ena disan melanze. Nou tou ena enn tipe sinwa, enn tipe kreol, parski mo mama kreol sinwaz. Mo granper, mo krwar ena enn tipe, enpe disan, anfin, mo pa le dir franse, te dir mo pe deklare, me enpe bann disan, kone, kolon, se pa kwa. Epi, donk, nou tou ena enpe de tou. E nou ekout tou bann lamizik, nou ena Sinn, nou ekout tou, sega, me mo panse ki li dan nou sa. Sinpleman, nou per pou tir li. Mwa, mo finn gagn, anfin, mo ena enn pasion, mwa. Mo bizin sante parski mo kontan. Mo ador bann sante la, parski mo ador bann sante la, ena boukou de mouvman interesan, donk mo kontan sant li, mo sant Bollywood. Nou al get enn ti extrait de ou chanson Bollywood. Ah bon? Nou al get tout de suite un extrait d'une chanson ki... Ah bon? Ah, mersi. Donc, Salette, il paraît cette chanson, ben, ou bann chanson Bollywood cantonne bien sur TikTok. Peut-être un petit commentaire, un éclairage sur Wi, mwa, wi, seki mo pou dir, mwa, mo dir koumsa, lareisit enn dimoun, hein, nou pa dir koumsa akoz li konn, li ena diplom. Savedir enn dimoun reisi. Kone, mo'nn gagn diplom, savedir mo'nn reisi. Non. Mo'nn gagn boukou likes, savedir mo'nn reisi. Non. Non. Nou pa mezir enn dimoun parski li'nn gagn likes, parski li'nn gagn diplom. Ekout mwa bien la. Tou dimoun inik lor sa later la. Tou dimoun, nou ena nou rev, kouma mo dir, nou valer, nou rasinn, nou bizin viv li, nou bizin ena, kiksoz ki nou bizin ena, se leker e lespri. Hein? Si nou ena sa de zafer la, apre nou ena lapasion pou li fer li, ek nou bizin osi ena lintegrite, tre inportan. Voye? Dakor. Lintegrite, motivasion pou fer kiksoz, leker, lespri, lapasion, parski nou tou inik. Kouraz, tou sa bann kalite la. Pardon. Atraver sa bann sanson la, ou'nn servi enn gran exanp pou not pei miltinasional. Mo dir ou enn gran bravo. Ah, non, mais c'est quelque chose de sincère, de genuine. Parski pou mo dir ou, mwa, Morisien, mo pa zis enn Morisien, mo viv zis dan mo kominote. Mo donn koudme dan mo kominote, wi. Me mo kontan al dan bann fet indien, maryaz, mo pou manz avek mo lame, mo ledwa, tou. Mo extra kontan. Apre, mo pou al partou, ou kapav trouv mwa bien avek enn anbasader, souvan, parski mo dan kiltir. Toultan, ou pou trouv, kouma dir, enn anbasader akote mwa. Mem Hu Jintao, mo mem enn parmi bann premie dam, kouma dir, ki'nn al donn li bonzour kan li ti vini, mo ti mem invite dan so dine. Mwa, dayer, mo'nn gard so kart avek mo nom lor la. Donk, mo'nn resi dir li bonzour. Donk, mo'nn kotway bann, kouma dir, bann VVVVIP. Me pou mwa, se pa sa, se pa sa. Se pa sa ki enn dimoun, kouma dir, li bizin extra akoz sa. Mo kapav avek enn dimoun, mo ti semin grenie mwa, mo ti kotway bann dimoun bien, bien pov, dan bann sitiasion vreman difisil, kot mo'nn al ar zot, mo'nn al dan zot lakaz, mo'nn asiz ar zot, mo'nn manze, zot inn invit mwa. Mo'nn santi mwa, petet sa boner la, li extra, avek enn ti kari, ti kari mouton, se pa kwa, ki vreman delisie. Sa, li vreman, mo panse, nou tou Morisien, seki nou ena la, sa se sa ki pli inportan. Wi, se pou mwa, se sa le Morisien. Avant de terminer l'émission bientôt, peut-être un petit message pour les mamans à l'occasion de la fête de mère. Oui, oui, les mamans, mais justement, beaucoup de tendresse, beaucoup de douceur, et pas, comment dire, gard sa tendresse, sa bonte ki zot ti ena an zot, kan zot pe ansint, kan zot pe gagn sa zanfan la. Pena, anfin, mo pa kone, me laplipar ditan, kan nou pe atann enn zanfan, la maternité, c'est un don de soi. C'est un don de soi qui va plus loin que les liens de sang. Écoute-moi bien là. Un don de soi qui va plus loin que les liens de sang. Savedir, sa zanfan ki nou pe amene la, dakor, li ena nou disan, wi, me li bizin al pli lwin ki sa. Savedir, nou pa gagn drwa dir koumsa, we, ayo, zanfan la, mo'nn fini tir li depi dan mo vant, mo'nn fini ar li. Li enn lot dimoun. Li enn lot dimoun, me li touzour, ou bizin donn li touzour sa lamour ki ou ti ena pou li la. E sa zanfan la ki dir koumsa, ayo, mwa mo kone mo kapav viv san mo mama. Ena zanfan dir zot kapav viv san zot mama. Me sa zot dir sa zis, kouma dir, mo pa krwar, ofon zot pe soufer, me zot pa realize, ena boukou de fristrasion. Donk, le mama, ki mo pou dir o mama, ale ver lezanfan. Pa atann zanfan la vinn ver zot, parski zot, zot pli gran, zot pli mature, zot pli intelizan ki sa bann zanfan la. Oui. Parski zot... Avant de nous quitter, Salette, la première partie de l'émission, je vais peut-être vous demander un petit mot de la fin. Et après, on va se retrouver avec les deux autres, les autres invités. Oui, alors le mot de la fin, peut-être, nou pe viv dan enn mond difisil, enn mond kot nou, il y a beaucoup de fléaux, me si nou pa, kouma dir, kont lor noumem, si nou pa, kouma dir, nou les nou inflianse fasilman, be nou tou pou al ver laderiv. Mwa, mo dir, sak dimoun dan sa fami, pou limem, li bizin vre ar limem. Li ekout so leker, li ekout li, seki li, li panse bon. Li pa, kouma dir, les li inflianse par kamarad oubien par bann avi kontrer. Nou bizin get seki bon nou. Nou pa bizin dir, wi, tel dimoun li dir sa, nou swiv. Non. Nou bizin vre avek noumem e osi ena lodas e le kouraz de dir a la personn ki pe, par exanp, mal parl enn lot personn, dir li, e non, petet li pa fasil pou dir li ki mo pa dakor, ou kapav dir li, be, to kone, be, seye get pozitif la. Nou tou dimoun, nou ena nou bon, nou ena nou move. Mo pa kapav dir mo 100% bon oubien mo 100% move. Mo ena toulede. Me seki mo seye fer, mo met bon la, 98% si mo kapav, 2% enn tipe move la, pa grav. Me selman, mo pa pou les mwa les 50-50, mo trouv li pa bon. Li pa bon. Mem nou, zot dir ki imin, enn imin, nou bizin enn lekilib, me zisteman, sa lekilib la, mwa, mo panse li bizin panse plis kote pozitif ki kote negatif. E an mem tan, enn dernie zafer, mo ti anvi dir bann dimoun, ki nou vinn o mond, ke lemond, Liniver est abondan. Tou, ena tou dan lemond la. Tou. Nou ena laverdir, nou ena manze, nou ena tou, me se nou ki pa konn profite, se nou ki pa kone ki labondans la. E apre, enn lot zafer, aret plengne. Konn remersie. Toulezour leve ou remersie, kouma ou remersie kiksoz la vini. Sa zot pa pou realize. Tou kiksoz nou gagn a porte de me. Mo anvi, mo ena telman kiksoz pou rakonte, kouma mo gagn bann zafer san ki mo panse. Mo dir, "Ayo, mo ti anvi tel zafer." Yer, mo res enn zour, mo fer zot riye, yer, mo res enn zourne san manze, avek enn ef dir, avek mo bonn, linn amenn enn sandwich pou mwa, li apel Vachini, li mari zanti, linn amenn enn ti sandwich, gramatin, donn mwa, ha, mo manze, mo dir li, taler pou manze, mo al asiz lor mo liv, mo ekrir, ekrir, ekrir lor mo computer, mo res ziska mo ankor 4 er, 5 er, petet 5 er, 5 er edmi san manze, hein, mo pa'nn manze. Mo dir, mo, si mo travay, mo kamarad, mo vwazinn Varouni, telefonn mwa, mwa Saled, Wenda, Vidya, Yvonne, tou vinn kot mwa, ena manze, vini, to vinn join nou. Lerla mo dir, "Oh, yo get sa, ta get kouma Bondie inn donn mwa manze." Lerla mo ouver mo frizider, ti ena enpe asar, enpe masa kari, mo nek met tou dan Tupperware, mo al laba, nou dine ansam, nou koze, nou En tout cas, merci beaucoup, Salette, de venir nous raconter ce beau parcours. On va bientôt terminer. On aura l'occasion peut-être une autre fois. En tout cas, merci beaucoup. Ça nous a fait plaisir avec vos beaux messages. Je vous dis à très bientôt. Ouais, mersi Manoda. Pou mwa, se enn gran plezir parski kan mo pe asize, mo pe balans, balanse dan mo sofa. Pou mwa, se enn gran entertainment de pouvoir koze spontaneman, kanmem pe koz, ena enpe fot, pa fot, pa grav, mais je te remercie infiniment. Je remercie Jacques qui est à la régie. Je remercie aussi en particulier Monsieur Kovilen, c'est ça, Nansingen. Nansingen, oui. Je lui fais un coucou. Tout à fait. Je remercie tout le monde qui m'écoute. Et comment se trouver, vous voyez que je suis moi-même, hein, il n'y a pas d'artifice. Donc, vous pouvez me juger comme vous voulez, mais je suis moi. Hein. Tout à fait. Et j'espère que tout le monde, Je vous dis à très bientôt, Salette, et merci pour tout. Chaque personne est unique. Merci et au revoir. Merci, au revoir. Bye. Merci. Bye. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Voilà, on reprend la deuxième partie de l'émission Fusion culturelle avec nos deux invitées, toutes les deux mamans en activité professionnelle. Avant de les accueillir, on va écouter une chanson. À tout de suite. Touletan mo mama ti bien dir mwa, mo kone ki enn zour to pou ale. Promet mwa pa bliye to mama, pa bliye ki ti fer twa gate. Me zordi mo lezel finn ouver, mo bliye tou parol to ti dir mwa. Twa mama, mo rezon ti fer mwa, me zame to ti fer mo leker. Mama, mo dimann twa pardon. Mo kone ki zame mo pou ena rezon, me selman enn kiksoz to napa bliye. Twa bizin krwar mwa, tou mo lavi mo pou regrete. Mama, mo dimann twa pardon. Pa bizin ki to donn mwa to malediksion. Bliye mwa, les mwa viv kouma mo kontan. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Mwa lanse, mo retourne bien balote. Mo kriye, mo zoure, mo plore. Kisannla ki ti fer mwa vomi? Twa mama, parski mwa to piti. Gramatin mo leve, mwa raze. Twa mama, to vinn fer mwa konpran. To dir mwa, mo baba, ekout mwa. Pa bizin ki mo fer twa plore. Mama, mo dimann twa pardon. Mo kone ki zame selman enn kiksoz to napa bliye. Twa bizin krwar mwa, tou mo lavi mo pou regrete. Mama, mo dimann twa pardon. Pa bizin ki to donn mwa to malediksion. Bliye mwa, les mwa viv kouma mo kontan. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Touletan mo mama ti bien dir mwa, mo kone ki enn zour to pou ale. Promet mwa pa bliye to mama, pa bliye ki ti fer twa gate. Mo al danse, mo retourne bien balote. Mo kriye, mo zoure, mo plore. Kisannla ki ti fer mwa vomi? Twa mama, parski mwa to piti. Mama, mo dimann twa pardon. Mo kone ki zame mo pou ena rezon. Me selman enn kiksoz to napa bliye. Twa bizin krwar mwa, tou mo lavi mo pou regrete. Mama, mo dimann twa pardon. Pa bizin ki to donn mwa to malediksion. Bliye mwa, les mwa viv kouma mo kontan. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Bonsoir Sandra. Bonsoir. Bonsoir Natacha, dite aussi Bonsoir. Yaya. Et merci d'être venue sur le plateau de Mo Radio. Merci à vous de nous avoir invités. Merci. Donc, toutes les deux mamans, vous pouvez nous raconter peut-être chacun votre tour, quel est votre rôle de maman et comment vous vous organisez votre journée au quotidien. Je te laisse la parole, Sandra. Ok, pas de souci. Ben, bonsoir tout le monde. Moi, c'est donc Sandra Obeegadoo. Je suis originaire de l'île de la Réunion. Mon mari est mauricien. J'ai trois enfants biologiques, dont deux de plus, donc ça m'en fait cinq en tout, en famille recomposée. Donc, oui, effectivement, une très grande famille. Alors, comment, mon organisation, alors effectivement, qui est assez chargée, je ne vous cache pas, entre mon parcours professionnel et mon parcours personnel, hein, qui est mon association, avec un groupe de danse et quelques soirées qu'on fait de temps en temps. Voilà. Pour ça, effectivement, il faut de l'énergie, il faut être disponible, que ce soit pour le parcours professionnel ou personnel, pour le coup. Donc, savoir s'organiser, savoir s'organiser et savoir aussi mettre des priorités. Parce que, que ce soit professionnel ou personnel, il y a des priorités. Même si on a, ben, c'est chargé, enfin, c'est des journées très longues. Et effectivement, on ne se couche pas de bonne heure, mais on ne se lève pas tard non plus, pour le coup. Donc, mais c'est comme ça. Moi, en tout cas, c'est des choses que j'aime faire et que ce soit pour mon association ou, voilà, ma vie professionnelle, hein, aussi. On essaye de, moi, j'essaye de ne pas oublier qu'il y a la famille, surtout que c'est quand même une grande famille. Nous, on se met en place des temps, pour le coup. Je parle pour la famille, hein, c'est-à-dire qu'on essaye de voir nos enfants, parce que alors, mes enfants, j'en ai cinq. Donc, sur les cinq, j'en ai qu'une toute petite qui a 10 ans. Les autres sont déjà majeurs, deux déjà, comment, chez eux, hein, les autres sont encore à la maison. Et je veux dire, c'est les grands enfants, donc forcément, pour pouvoir passer du temps avec eux, ben, on se fixe des jours. Une fois par mois, on se fixe une date pour se dire, ben là, on stoppe tout. que ce soit les activités personnelles ou, voilà, ou autres, tout en sachant que mon mari, bah, c'est DJ Sterry, il y en a pas mal qui le connaissent, donc qui n'est pas lui aussi souvent là. Voilà, on fait un coucou à Sterry. Voilà. Donc on essaye effectivement de garder ce lien. Comme je vous dis, hein, surtout que mes enfants sont grands, donc il y en a qui sont déjà chez eux, donc si on perd ce fil, on se voit pas. Donc on essaye effectivement de fonctionner comme ça. Et honnêtement, ça marche très bien. Donc on se voit en tout cas une fois par mois sûr, et on essaye des fois de temps en temps plus, mais voilà. Voilà, voilà, pour mon côté familial. Le côté donc professionnel, moi je suis gestionnaire carrière et paye dans une collectivité, qui est un métier pas simple, effectivement. Donc c'est pareil, hein, ben, j'essaye de faire en sorte que ça fonctionne, que ça marche, avec mes activités qui est en dehors, qui est assez lourde. Donc avec mon association, j'ai un groupe de danse. Dans ce groupe de danse, j'ai une vingtaine de danseuses, petits et grands confondus. Donc c'est du travail. C'est du travail. Oui, c'est sûr. Voilà. Mais bon, ça reste une activité, hein, ça reste quand même du plaisir, mais c'est quand même, Exactement. Faut s'organiser, faut savoir gérer toutes ces choses, voilà. Exactement. Donc voilà, c'est pour ça que nos journées, ben, en tout cas la mienne, elle est très très longue. Mes week-ends ne sont pas forcément de tout repos. Mais voilà, c'est comme ça et j'essaye d'optimiser mon temps comme je peux. Voilà. Donc, Yaya, Natacha aussi, hein, si vous pouvez nous Me présenter ? Présenter. Bah, moi, je suis Natacha, on m'appelle Yaya dans le monde de la musique et on me connaît sur le nom de Yaya. Alors, moi, je suis fonctionnaire aussi comme Sandra, je m'occupe des commissions de logement à la région. Et à part, je fais mes soirées aussi, je suis organisatrice de soirées. Et j'ai fait pas mal d'événements aussi. Des fois, je travaille aussi avec Sandra, avec d'autres orgas. Je fais mes propres soirées aussi de temps en temps. Là, j'ai arrêté un petit peu. Et je m'occupe d'artistes mauriciens aussi sur les concerts, et je fais aussi du rap français maintenant. Je me suis mis dans le rap français, dans les événements urbanisme. Et aussi, on fait la fête de la musique, on fait pas mal de choses. Je fais pas mal de choses. Et à côté, j'ai trois enfants et je suis femme seule. C'est la question que j'allais vous poser. Voilà, j'ai trois enfants, ils sont mineurs, 16 ans, 14 et 7 ans. Et je dois gérer la famille, plus mon travail et mes événements. Voilà. Et c'est pas très, très facile, mais bon, on fait avec, on essaye de s'organiser. Ça demande une bonne organisation. Voilà, il suffit de s'organiser pour que tout fonctionne comme il faut. Exactement. Voilà. Donc, comme vous savez, la journée de la fête des mères, c'est un jour de reconnaissance, d'amour et d'honneur. Racontez-nous comment ça se passe en général à cette occasion. Ça se passe chez vous, avec les enfants, surtout. Alors moi, pour le coup, c'est vrai que, alors, je dis pas que ça se perd, mais moi, mes enfants sont grands. Comme je vous ai dit, j'ai vraiment la petite dernière qui a 10 ans. Et on est forcément, les fêtes des mères. Alors, je dis pas que on le souhaite pas, hein. Si, ils vont se lever le matin, enfin, voilà, ils vont me souhaiter bonne fête, petit cadeau ou pas, mais je veux dire, on l'oublie pas, mais c'est vrai que c'est pas comme avant où ils étaient tout petits, où là, on était posés et puis voilà, on faisait un repas, voilà. Donc c'est pour ça que je vous dis, on essaye de, voilà, avoir ce lien, rester avec ce lien familial, mais malheureusement, des fois, on ne peut pas faire autrement. Demain, alors je vous donne juste un exemple. Moi, demain, pour la fête des mères, je serai avec que ma petite parce qu'elle a, alors, hormis la danse séga qu'elle fait avec nous, moi, elle fait de l'afro, du hip-hop. Donc, du coup, forcément, elle a ses activités qui sont mises en place. Donc, demain, elle a un spectacle. Donc, oui, pour la fête des mères, je serai qu'avec ma petite, ben, en plein spectacle. Mais voilà, c'est comme ça. Son papa sera là, on sera ensemble. Mais je veux dire, il y a des choses, ben là, le repas de famille, ben, on le fera plus tard pour le coup, malheureusement. Ben, vous passez quand même des moments de convivialité. Oui, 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 oui. Et là, votre présence, ça compte beaucoup pour les enfants. Bien sûr, bien sûr. Oui, voilà. Et puis chacun le fête à sa manière, quoi. Tout à fait. C'est ça. Sandra ? Ben, Peut-être vous allez raconter comment ça se passe pour la journée de la fête de mère chez vous. Yaya, vous voulez dire. Yaya. Sandra. Non, c'est moi qui a répondu tout à l'heure. Ah, pardon, excusez-moi, vraiment, désolée. Il y a pas de souci. Allez, Yaya. C'est pas grave. Bah, généralement, on va au restaurant ou on mange en famille. Mais si j'ai travaillé la veille, bah, souvent, bah, c'est le soir qu'on va dîner ensemble, quoi. C'est un peu comme Sandra, quand on a des événements, c'est souvent le samedi, vendredi. Ouais. Et on est vraiment, le week-end, on est débordé. Et on essaye de passer un moment le dimanche. Mais plutôt en fin de journée, on va au restaurant où on mange ensemble, tous ensemble. Voilà. C'est déjà bien. Bah oui. Parce que mes enfants aussi font du sport, judo, font du judo, foot, il y a tout ça aussi. Il y a les matchs le dimanche et les compétitions le dimanche. Du coup, c'est vraiment la course, hein, sincèrement, c'est la course. Surtout seule, moi, je le fais toute seule, du coup, c'est encore plus la course pour moi. Tu m'étonnes. Voilà, c'est vraiment la course. Nous, les mamans, on connaît tout ça. Donc, est-ce que vous pouvez peut-être nous parler un petit peu de votre rôle de maman au quotidien, votre organisation avec les enfants, enfin, pour la journée ? Comment ça se passe au quotidien ? Parce que c'est pas facile aussi, hein, faire plusieurs choses en même temps. Oui, oui. Alors, moi, ça, c'est peut-être un peu plus facile que toi, Yaya, pour le coup, parce que, effectivement, moi, j'ai Kiana qui n'a que, enfin, Kiana qui est la plus petite, hein, elle a 10 ans, mais mes grands sont grands, donc j'ai ma fille qui a 30 ans, qui est à la maison avec mon fils. Donc, c'est clairement, j'ai de la chance parce que Stacy, hein, qui est ma grande, s'occupe beaucoup de sa sœur. C'est-à-dire que j'arrive à me décharger. Enfin, alors j'essaye de pas le faire tout le temps parce qu'elle a sa vie aussi, mais c'est souvent, alors je m'en occupe le matin, je l'emmène à l'école, mais voilà, Stacy peut éventuellement la récupérer le soir. Enfin, j'ai cette chance-là, moi, d'avoir des grands-enfants et du coup, qui peut s'occuper de Kiana. Donc, moi, ça me laisse, moi, le temps de faire autre chose pour le coup, dans mon quotidien. C'est une grande aide. Exactement. Bah, moi, je commence très tôt le matin, 5h30, 6h30, du coup, je pars à 5h30. J'organise tout le soir, les vêtements du dernier, parce que les grands, ils sont autonomes, pour que mon fils puisse déposer chez la voisine pour l'emmener à l'école, parce que lui commence à 8h, du coup, il est au collège et ma fille au lycée. Et le soir, je le récupère au centre après l'école. Voilà. Mais ouais, il faut s'organiser aussi. C'est tôt, hein, ouais. Ouais. Du coup, c'est ma fille ou mon fils le matin qui fait le petit-déj au petit dernier et qui le dépose chez la voisine pour l'emmener à l'école. Tout à fait. Et je prends le relais l'après-midi, voilà. Donc, en tant que maman, quels sont les sacrifices que vous avez faits pour vos enfants ? Enfin, ce que vous êtes en train de nous raconter, c'est aussi un sacrifice. Mais peut-être il y a d'autres sacrifices aussi que vous avez faits. Eh ben, moi, personnellement, c'est eux qui passent avant tout, quoi. Depuis qu'ils sont petits, je cours à droite, à gauche pour eux. Et un avenir aussi, essayer de leur donner une stabilité, même s'ils n'ont pas leur papa, de mon côté. Le papa est là, il vient les voir, mais c'est pas pareil quand ils sont ensemble, les parents. Faut les deux ailes pour voler, mais... Tout à fait. Et bah, j'essaie de faire qu'ils ont une stabilité à la maison, surtout le travail, c'est très important à l'école, et qu'ils soient assidus dans leur sport aussi, parce qu'ils font beaucoup de sport, mes enfants. Et je pense qu'ils vont bien, ils sont heureux, ils manquent de rien. Voilà. Moi, pour moi, personnellement, c'est un grand sacrifice. Et de partir chaque année en vacances. Ça, c'est très important pour moi. Oui, oui, oui. Ok. Je pars tous les étés, que ce soit à l'île Maurice ou la Guadeloupe, parce que mon père est guadeloupéen et ma mère est mauricienne. Du coup, je pars tous les ans, ça c'est sûr, en vacances avec mes enfants. Pour décompresser, profiter de la plage, se ressourcer. C'est très important pour moi. Exactement. Ouais. Voilà. Sandra, des sacrifices peut-être ? Alors, oui, effectivement, le sacrifice, c'est, pour nos enfants, c'est, ben, le travail. Alors moi, j'ai de la chance d'être en couple, hein, donc nous, voilà, hormis nos activités le week-end, enfin les événements, donc on travaille tous les deux. Le sacrifice, effectivement, c'est de pouvoir avoir des biens pour l'avenir de nos enfants. Enfin, on essaye. Alors, moi, ils sont, enfin, ils sont grands, hein, hormis Kiana, toujours, mais je veux dire, après, oui, pour Kiana, on essaye de pouvoir penser à l'avenir, parce que, voilà, on vit sur l'instant T, mais il faut penser à l'avenir. Donc, on fait aussi pas mal de choses. On part très souvent en vacances. Et ça, ça nous permet de nous retrouver, hein, de toute manière, vu l'année qu'on mène. Donc forcément, on essaye de, voilà, on part très souvent à l'île Maurice. Très peu à La Réunion, mais très souvent à l'île Maurice pour le coup. Mais voilà, le sacrifice est là, c'est que on n'a pas forcément une vie de famille, comment je pourrais dire, lambda. C'est-à-dire, voilà, on sort du travail le soir, on rentre, tout le monde est là, on mange tout le monde à table, enfin, voilà, on va tous se coucher à la même heure. On n'a pas forcément cette vie-là parce que faut de l'organisation et, bah, des fois, on est un peu en décalé, malheureusement. C'est des sacrifices. C'est des sacrifices. Mais vous êtes récompensés à travers les vacances. Vous partez en vacances. Exactement, les vacances, on se retrouve, et puis on a quand même, on essaye de leur créer un avenir, voilà. Il n'est pas certain pour tous, pour le coup, ça devient tellement compliqué, donc voilà. Tout à fait. Comment étaient vos relations avec vos parents, Sandra ? Alors moi, mes parents, ben, pour moi, une très bonne relation. Enfin, je suis toujours très proche de ma maman. Mon papa, donc malheureusement décédé, mais pareil. Ben, mon papa avait une association, donc j'ai commencé, j'ai baigné très, très, très jeune dans le monde de l'événementiel. Mon papa a eu une association où j'ai dû commencer à danser, j'avais à peine 10 ans. Donc je pense que c'était, voilà, j'étais déjà baignée là-dedans, entre la vie de famille, les événements à côté le week-end, les petites soirées qu'ils faisaient, enfin, voilà, on a toujours été dans cette thématique-là. Et du coup, bah, j'ai perduré dans le temps et voilà, voilà. Oui. Et Yaya ? Bah, moi, ma mère, c'est elle qui m'a élevée avec mon père. Du coup, j'ai une très bonne relation fusionnelle. Je m'entends très bien, sauf que là, maintenant, elle vit à La Réunion. Et mon père, il est en Guadeloupe parce qu'ils ont divorcé il y a pas très, très longtemps. Et bah, ça me permet d'aller dans les trois pays, en fait. C'est génial. C'est bien. Ouais, tu m'étonnes. Mais ouais, et je m'entends bien. Et puis, il y avait une bonne complicité avec mes parents. Parce que mon père, il faisait un peu de la musique, il aimait beaucoup la musique. C'est-à-dire, il faisait des DJ, mais pour les mariages, les anniversaires et tout ça. L'événementiel, j'en ai fait très jeune. J'ai arrêté parce qu'après, je me suis mariée. Et là, ça va faire 3 ans que j'ai repris dans l'événementiel. Voilà, quand j'ai divorcé il y a 2 ans, ben, j'ai voulu reprendre ce que j'aimais faire, en fait. C'est quelque chose que j'aime, du coup, j'ai voulu, bah, reprendre ce que j'aimais faire. Ça m'a permis de m'épanouir aussi. Et voilà. Je suis un peu timide, hein. Oui. Est-ce que vous allez peut-être nous parler un petit peu de votre enfance aussi ? Mon enfance ? Comment vous avez vécu votre enfance ? Bah, moi, je suis née à Maurice. Je suis venue ici à l'âge de 3 ans. Et c'était très difficile en France parce qu'à l'époque, on n'avait pas les papiers. Et j'ai pas eu une enfance très, très facile avant que mes parents, bah, se remettent ensemble parce qu'ils s'étaient séparés, ils se sont remis ensemble. Et bah, j'ai survécu, on va dire, en France, jusqu'à que ma mère ait une stabilité, puis que je puisse m'épanouir, même à l'école ou partout, quoi. Parce que j'ai beaucoup déménagé dans ma jeunesse. Et quand on arrivait chez des familles, ils nous ont fait un peu la misère, on va dire. Et voilà. Ce qui a forgé mon caractère aussi. Voilà. Ah oui. J'ai pas eu une enfance très, très facile, on va dire. Voilà. Alors, je rebondis, hein, sur ton parcours, sur ton enfance, parce que, alors, ça rejoint un peu le mien. Effectivement, moi, je suis arrivée, j'avais 4 ans, je suis née à La Réunion, j'avais 4 ans. On était dans le sud, hein, au départ, à Aix-en-Provence, exactement, avec mes parents. Donc, j'ai deux frères et une sœur. Et il y a eu une séparation, effectivement. Donc, ma mère, donc on est monté sur l'Île-de-France. Et à ce moment-là, effectivement, on a été un peu à droite et à gauche, la famille, donc le changement d'école, enfin un peu la même chose que toi, Yaya, c'est vraiment ça, hein. Où forcément, la scolarité, ben, pas super pour le coup, hein, faut pas se mentir, mais on a essayé de faire. Et je trouve qu'on s'en sort pas mal, que ce soit moi ou mes frères et sœurs. Donc, on a su surmonter tout ça. Et oui, aujourd'hui, voilà. Ça fait les femmes qu'on est aujourd'hui. Exactement. Je crois que c'est la force que, c'est cette force qu'on nous donne, voilà, aujourd'hui, par rapport à notre vécu, hein, ça c'est sûr. Donc, vous avez peut-être une anecdote, la plus drôle, sur le fait d'être maman à nous raconter ? Sur le fait d'être maman, un peu drôle. Bah, moi, j'ai su que j'étais enceinte à 4 mois. Je savais même pas, en fait, que j'étais enceinte. Du coup, oui. Après, drôle, bah, je suis contente d'avoir mes enfants parce que chaque enfant a leur caractère. Oui. Et il y a de l'animation quand on a des enfants, hein. C'est vraiment animé chez nous, hein. Quand ils sont pas là, je suis triste parce que des fois, leur père, ils prennent leurs enfants. Je me sens toute seule, je suis triste. Mais c'est vraiment un plaisir d'avoir des enfants, sincèrement. Bah oui. Moi, la petite anecdote, c'est que, effectivement, j'ai eu Kiana pas très jeune, hein, je vous cache pas. C'est la petite dernière. Et ma fille, qui a, ben, 20 ans de différence, hein, entre mes deux filles, il y a 20 ans, hein, d'écart quand même, où, effectivement, quand je me promenais avec la petite dernière, on me disait : « Ah, bah, t'es grand-mère ? » Non. Non, c'est ma fille. C'est ta fille. Mais voilà, c'était assez marrant, c'était assez rigolo. Donc voilà. Oui, d'accord. Peut-être une question concernant qu'est-ce que vous aimeriez que vos enfants se rappellent un jour quand vous ne serez pas là, forcément. Sur nous ? Sur nous, les parents, ou sur... Oui, les enfants, vos enfants, qu'est-ce que vous aimeriez bien que les enfants se rappellent de vous ? Bah, qu'ils se rappellent, bah, que la maman... Quand vous serez plus là, hein. Ah, quand on sera plus là ? Ouais. Que moi, j'ai toujours été là pour eux et que je les ai toujours soutenus et que j'ai essayé de faire mon possible pour être une bonne mère. Voilà. Ouais, c'est ça, en fait, c'est de se rappeler de nous positivement, voilà, avec les défauts et les qualités comme tout le monde, hein, mais voilà, savoir que une mère reste une mère et, voilà, qu'on a essayé de faire au mieux. Être maman, je pense pas que c'est inné, ça s'apprend. C'est sûr, ouais. Et donc voilà, qu'ils se rappellent de nous, voilà, de tous les bons moments qu'on a passés ensemble, voilà. Exactement. Peut-être vous avez un rêve d'enfance que vous aimeriez bien réaliser ? Un rêve d'enfance et que vous aimeriez réaliser. Sincèrement, c'était nager avec les dauphins, moi. Je l'ai fait, du coup, je l'ai réalisé. Mais un rêve, non, parce que il faut... Les rêves, maintenant, ouais, c'est pas forcément un rêve, c'est que moi, alors, j'ai été baignée très, très tôt dans la danse. J'ai commencé avec de la danse classique à 4 ans, je crois, quand je suis arrivée en France, 4, 5 ans. Et du coup, c'est vrai que j'ai fait que ça toute ma vie. J'ai fait un peu tout style de danse, hein, moderne, jazz, voilà, comment, je suis passée par tout style de danse où j'ai fait que ça toute ma vie. Vraiment, j'ai vraiment fait que ça toute ma vie. Ma grande de 30 ans, donc effectivement, aime le séga et n'aime que le séga, malheureusement. J'ai pas pu lui faire apprendre autre chose parce que voilà, c'est son truc. Tout à fait. Nous allons regarder quelques vidéos en tant que prof, quelques prestations avec vos élèves. Voilà, ouais. Et donc pour ma grande, ma petite, par contre, elle, elle est vraiment dans tout style de danse. Et je pense que c'est, voilà, c'est elle qui prend la relève pour le coup. Et quand je la vois, je me vois, voilà, toutes ces années en arrière. Voilà. Et ça me fait rire des fois parce que je sais que ma mère, à l'époque, elle me disait, bah, Sandra, je bougeais tout le temps, arrête de danser. Alors, je dansais pour tout et rien. Et quand elle me racontait ça, je dis, oh, quand même, j'étais pas comme ça. Mais maintenant, je le vis avec ma fille. Exactement. Donc, souvent en train de danser, elle vient dans le salon, je la vois en train de danser. Je dis, c'est pas possible, mais oui, mais j'étais comme ça, en fait. Voilà. Autrement, qu'attendez-vous le plus de l'avenir en tant que maman, Sandra ? De l'avenir, ben, qu'est-ce que j'attends de l'avenir ? Que les enfants soient bien. Que, voilà, et tout en sachant que ça devient, c'est compliqué, la vie devient très compliquée. Donc, que mes enfants soient bien, que mes enfants, oui, alors je ne demande pas plein de choses, mais qu'ils soient bien, voilà, une stabilité, que ce soit professionnelle ou autre, c'est tout ce que je souhaite, vraiment. Et surtout qu'ils soient bien dans leur peau aussi, c'est très important. Ouais. Parce que vu le monde où on est là, qu'ils aient de quoi, alors je vais pas dire survivre parce que bon, c'est compliqué, mais voilà, qu'ils aient un avenir assez correct, que ce soit dans le monde professionnel, parce que c'est très compliqué, et relationnel aussi, pour le coup. Quels défis avez-vous rencontrés en devenant mère ? Pardon ? Quels défis avez-vous rencontrés en devenant mère ? En devenant mère, bah, moi, personnellement, être plus responsable parce que en étant jeune, bah, je faisais beaucoup la fête, je travaillais beaucoup et avoir plus de responsabilités et savoir être mère, c'est très difficile, hein, quand on est jeune, et de savoir la responsabilité, savoir gérer les finances, les couches, le lait, l'éducation, c'est très, très important et d'être mère, ça nous responsabilise plus, hein, moi, je trouve. Ah oui, tout à fait. Et c'est l'enfant avant la mère, en fait. C'est plus mon enfant que moi. Il passait avant moi, en fait. Voilà. Pour moi, personnellement. Moi, pour avoir vécu seule avec ma première, parce que Stérie, c'est son beau-papa qui l'a fait grandir d'ailleurs, mais voilà, je suis restée un bon moment seule avec ma première, avec Stacy, où là, effectivement, ben, je comprends Yaya parce que voilà, j'ai eu ce moment de solitude seule avec un enfant et c'est pas évident. Voilà, et d'avoir fondé cette famille, enfin, on a été en famille recomposée tout de suite, enfin, sur l'instant où lui, il avait déjà ses deux enfants, j'avais la mienne, je me suis retrouvée enceinte d'un quatrième, donc je me suis retrouvée vraiment avec des enfants de bas âge. Je me suis retrouvée avec quatre enfants au lieu d'une, d'un jour au lendemain, quoi. Donc, effectivement, c'était un challenge, hein, de se dire, ben, est-ce que je vais y arriver toute seule avec un enfant ? Donc, c'était un peu compliqué. Donc là, en couple, d'accord, mais quatre enfants de bas âge, Ah ouais, c'était, voilà. Ça doit être dur. Mais moi, je suis restée mariée 21 ans, hein, tu sais. Mais il servait à rien du tout, hein. C'était comme si j'étais toute seule, alors. Toute seule, ouais, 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 ouais. Et c'est pas évident. Et c'est pas évident quand même. Autant rester seule, hein. En couple, c'est pas évident, mais j'imagine, Yaya, forcément, tu te retrouves toute seule, voilà, avec tes trois enfants. Même s'il est là, il n'est pas là, en fait. Ça sert à vraiment rien. C'est, voilà. Peut-être vous avez un message pour la journée de la fête des mères ? Bah, courage à toutes les femmes sur Terre qui sont mamans et qui soient, même malgré les difficultés, qui tiennent le coup, parce qu'il y en a souvent qui baissent les bras, mais être seule ou avec un mari pour élever des enfants, c'est pas facile de nos jours. Ouais. Vu les médias, tout ce qui se passe, Exactement. Faut garder la tête sur les épaules, ouais. Et être maman, moi, pour moi, c'est un métier parmi tant d'autres. C'est vraiment un métier à plein temps, en plus, hein. À plein temps. Vraiment. Vraiment, vraiment. Voilà. En tout cas, nous sommes très fiers d'être maman. Ah, moi, je suis fière, hein. Restons positifs. Bon, des fois, je suis fatiguée, mais je suis fière quand même. Oui, voilà, voilà. Voilà. On est fatigué, mais après, on regarde nos enfants, on se dit, c'est une bonne fatigue. L'émission va bientôt terminer. Je vous demande si vous avez un petit mot de la fin. Moi, bah, je souhaite à toutes les mamans que du bonheur. Et voilà, il y a plein d'événements qui arrivent pour le mois de juin aussi. Je pense que, bah, vous allez, on peut faire la pub ou ? Alors moi, je peux faire la pub ou pas ? Non ? Oui, ça dépend. Le 22 juin, en fait, je fais les 15 ans des Mauritian All Stars au restaurant La Varangue à Paris. Du coup, vous êtes tous les bienvenus. C'est une entrée gratuite. Il y aura des petits spectacles. On peut dîner sur place et une petite animation jusqu'à 2 heures du matin. Voilà. Ok, d'accord. Très bien. Ben, moi, pour les petites pubs, je vous laisserai aller consulter mon Instagram et mon Facebook, donc Sophie Sega, ou sinon l'Instagram I Love Océan Indien. Voilà, où il y a tous les événements dessus. N'hésitez pas, venez nous rejoindre, c'est sympa. Voilà. Et voilà, vous avez des informations. Ben, avant de nous quitter, je vous dis merci beaucoup. Vous avez accepté l'invitation. Et je vous dis, vous êtes des mamans courageuses. Continuez à être comme ça. Et puis, peut-être à très bientôt. Merci à vous aussi. Merci de nous avoir invités. Je vous dis merci beaucoup. Merci à tous les auditeurs et auditrices pour votre fidélité dans l'émission Fusion culturelle. Je vous dis à très bientôt. Merci à vous aussi. Merci. À bientôt. Au revoir. À bientôt. Laflam sa baba. Kan li pa ti an abondans, e nek mazine kan nou ti pe zwe lakaz mama. Non, to pa ti fer preferans, nou ne sanz to lexistans. Zordi mo mama, mo sant sa pou twa, rekonesans. Mo salie twa bien ba, enn ti klindey mo papa, pou zot konba pou fer grandi zot sis ti baba. Pli for ankor mo tir sapo, e mo ofer twa to kado, atraver sa mesaz mem pou bann mama ki lao. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Bravo mama, gras a twa si zordi mo la. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Enn omaz pou bann mama ki nepli la. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Bravo mama, gras a twa si zordi mo la. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Enn omaz pou bann mama ki nepli la. Souvenir, nostalzi ladolesans, finn touzour marke par to prezans. Twa mo larenn ki finn touzour la, mem mo dan lapenn. Nou ti viv dan nou fason, pou twa ti ena touzour solision. Avek konviksion, direksion to desann bor lakour. Nou lamizer ki pou fer, to ti al rod lavi lor lamer. Mem lavi amer, to pa per rekonfort nou dan maler. Ankor enn fwa mo tir sapo, mo salie twa bien ba, atraver sa mesaz mem pou bann mama ki lao. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Bravo mama, gras a twa si zordi mo la. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Enn omaz pou bann mama ki nepli la. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Bravo mo mama, gras a twa si zordi mo la. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Enn omaz pou bann mama ki nepli la. Se pou sa mo dir bravo, ansam nou kriye bravo. Bravo mo mama, gras a twa si zordi mo